Gikundi kimwe kia gisiasa kuma Imenti kiguciita Maendeleo Movement nikithirite nindi gikiuga kiagiika wakili Mugambi Manyara kikurwira giti kia useneta bwa Meru, bakiuga nindi nethirite bakiona manifesto yiki na ibawitikania niyo ni bamuritie kumaruka kiamene kia Baas, bakiuga nikio kiamucokerie nyuma kaita ka ithurano bia 2022 na nkuruki agite kiama kiake kiria Meru bagatonya. Mutugi Kare na Chikinya. Ni gikundi kia gisiasa na ritwa Maendeleo Movement kuma mirigene ya Imenti, aria bakiaria na andiki ba nteto mucii jwa Nkubu, baugite bo mwoto jwao narua ni kugwata mbaru na kumagaria wakili Mugambi Manyara kiri kurua giti gia useneta siasene cia mwaka jwa 2027. Bakiuga mutongeria uju nabendete manifesto jawe, na ni baugite manifesto jau ni bonete jakaguna Mumiru bunene. Tureti aja ni kwendorse Senator Mugambi Manyara gitine gia Senate 2027. Turi aari betu na ekuru a mama sisi, batwi turiuga i Mugambi. Thomete na twona iu icio ciumba gutethia mukari wa Miru, nontu uga tukwenda guchenjia. Ugathoma slogan yetu aja iriuga, "Tubadilishe, turekebishe." Uu ni tukuuga, na nou tukwenda ndene ya Miru. Kingi akiama ba ni barombete wakili Mugambi kumagaruka kiamene kia Mbasi, bakiuga kiama giki siasene cia mwaka jwa 2022 ni kiabaringire nthi na kinya nyuma ya ithurano. Kiama kiu gitomba ukubia nombi kuma kiri thirikari iri wathanine kwa kagita aka bakiringithania na biama bingi. Tukiromba Mugambi Manyara aume ki kiama kia Mbas, kiria twonete agigutu waste, na kiria twonete uti matunda twonana nakio. Kiama kia Mbas 2022, itwa wastire a lot of time, kitwira bwana Kiraitu etwira gakununkira, gakununkira, gakununkira. Biama bingi biathithia coalition mapema, wagitonya ki Azimio la Umoja, twethirwa turigitie no. Azimio igwita, unda igucinda ithithia broad based na Azimio la Umoja kana biama bingi, itwonere ikia kiama kia ODM, CS bana, kiama kia Jubilee, kiria o kinya kio kiari kia Azimio, kiona CS bairi ta ba Mutahi Kagwe na Lee Kinyanjui. Batwi twita antu ba rutere rwa Meru nderea, kiama kiria twaiji ikio Mumiru aciokete kana ikio etigirite ki kiama kia Mbas, uti gintu twona. Muthiene nandi ni akiama baria bari na wirigiro na bakiuria wakiri Mugambi gutigira na kwija kana na kuthithia kiama kingi kiria bagakigwata mbaru kuma Thusi mwanka Ntonyiri, na atongeria bethire bakirungama na kitine mwanya mwankene jwa 2027. Na form kiama kingi kietu kiria Mumiru akarungama akio, na kiria gikethirwa kina national face. Kiama giki, muntu wonthe uria urungi nau mashinani na nakwenda kurungama giti kuma kia MCA, mwanka inya giti kiria kia iguru buru kia president kiria kiragacigua no akurungama. Utucwire, ututumire katheti getu ka kiama gietu kiria ugatugwatithania nakio turi Amiru. Kuma Nyambene Thusi mwanka Ntonyiri, Mugambi twakwira tucwire kiama, na kiu ikio giutumite twija narua. Kuma Nkubu gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.